E whātalo whātu I le pa ia maualunga o le tātou atunuu, ua mawhai o na tātou Tapuai whātasi I le nei sauninga. O mai ai nā tātou Tapuai I le atua. Tātou te talo. Le ali ielo mātou atua, le tamā le alo ma le anganga sā. Whātasi mai lo wanganga pa ia, o lo mātou whesoasoa ni sili, ina ia mawhai o na mātou langona lo whetalai mai, mo I mātou I le nei sauninga, ma ia I watuai le vi inga o lau fio, ai tu mau mo I mātou lo malamalama, mau whaamanuianga. Mātou te talo atu e ale suafa o Yesu Keriso. Amene. O le mata upu mo I tātou I le nei Afiafi, ia tātou mātaala ma wha malolosi I lo tātou wala awina wha kerisiano. Ia tātou mātaala ma wha malolosi I lo tātou wala awina wha kerisiano. Na whetalai Yesu I ona soo I lana launga I lungo le maunga pe ona maua I amatai o 5 wha pea I whai upe sfuruono. Ia whaapea o na pupula atu lo o tau malamalama I luma o tangata. Ina ia lātou I loa la o tau a mio lelei. Lātou te vivi I atuai I lo o tau tamā o I le langi. Ia whaapea o na pupula atu lo o tau malamalama I luma o tangata. Ina ia lātou I loa la o tau a mio lelei. Lātou te vivi I atuai I lo o tau tamā o I le langi. O le ale malamalama o le au soo lea na finangalo Yesu ia whaalia mo tangata. Ina ia fia tangata e vivi I le atua. O winga wha Yesu na whaalia I lana ngā luenga, ma sa ia o ai fo I ona soo. Ina ia lātou sa vavali ai. O winga wha Yesu na whaalia ai le finangalo pa ia o le atua. Ia mionga tonu e finangalo ai le atua e ola ai le whanau o tangata. O a ia winga mā mionga. E maua uma ia mātai o 5. Ha whai mua se fuluono e wha solo ai lava. Au nisi ia o whataita inga. Mua. O le ola fia e wha lango I le anganga pa ia o le atua le whesoasoa ni sili. Ma le puna o wha manuianga uma. Lua. O le anga malu. O le fia e whai le amiotonu. O le ola alofa. O le loto mama. O le whaatupu fi le mu. O le whai matangata e tū mau ai mea le lei ma mea o ngā mo le olanga lautele. O le whai fo I ma whaataita inga mo a mionga le lei uma e tū mau ai wha manuianga I le olanga. O winga ma mionga ia wa wha amu ia Yesu, o mea fo ia wa walawina I tātou le au kerisiano e olai, ma fia iai, ma tū mau ai. O wā o mea ia e vi ia ai le atua, ma manuia ai fo I le whanau o tangata. Amu ia se tangata, se ainga, se ekalesia, se nuu se whaapotopotonga, ma se malo. O lo whaatinoina ai nei winga ma mionga whaakerisiano mātango fie. A whai o le atua lo tātou whaavae, o lona winga. O winga ma mionga whaakerisiano mātango fie foi, la tātou a mio e te tau, ma I tātou Samoa, le atu no pele. Se o toe whaamanatu atu winga ma mionga whaakerisiano ia.
O le ola whaalango-lango I le anganga pa ia, o le atua le whasoso ani sili, ma le puna o whaamanianga. O le anga malu, o le fia e whai le ami o tonu, o le ola alofa, le loto o mama, o le whaatupu o le file mu, o le whai matangata e tū mauai mea le lei, ma mea o ngā mo le manuia I le olanga lautele. O le whai fōi ma whaata ita inga, mo a mionga le lei uma e tū mauai wha manuianga I le olanga atoa. Te lava ona o tā ua mua, o winga ma mionga ia wa wha amu ia Yesu, o mea ia wa walauina I tātou rao kerisiano, tātou te ola ai, na fia iai ma tū mauai. A wā o mea ia e vi ia ai le atua, ma manuia ai fo'i whanau o tangata. Feta la Yesu, o le masima o le lalolangi o tau, o le malamalama o le lalolangi o tau. Ia whaapea ona pupula atu lo o tau malamalama I luma o tangata. Ina ia lātou I loa la o tau a mio le lei, lātou te vivi I ruai lo o tau ta mao I le langi. Amu ia se tangata, se ainga, se ekalesia, se nuu, se whaapotu potonga, ma se malo, o loo whaatinoina nei winga ma mionga whaakerisiano, ma tango fie uma. Amene. Tātou talo. Le ali ielo mātou o tua, le tamā le alo, le anganga sā. Whaafetai mo lo malamalama o whaalia pea. Ina ia mātou I loa o na mori mawatu mo la ua fio. Ma ia mātou I loa fo'i o na whaialo fina ngalopa ia I o mātou o langa. Whamanuia o mātou watu nu o Samoa, ma ona tangata nu umai so se vaenga o le lalolangi. Ia whaia pea I mātou ma kerisiano wha maoni ma wha tua tuaina, mo lo fina ngalopa ia I le lalolangi ma so se mea. Whamanuia atu nu uma o le lalolangi o mātou au mau ma ngā lulue ai. Ma ia tū mau fo I lau pule au au I vaenga uma, o lau fuafuanga pa ia. Whatasi lo nganga pa ia I le ngā luenga fola, ma le ngā luenga whaaola le kale sia kirisiano au mo le lalolangi a toa. Ha o mai I mātou, ina ia o mātou I loa ona whesoa soani ia ngā luenga le lei uma. Whatasi lo nganga pa ia I pūlenga tai o mālo te tele uma, ma le mālo au whatasi. Ina ia tū mau le file mu, le whialo fani, ma le ngā lulue whatasi o mālo uma I le lalolangi. Whamanuia lau whai ngā luenga ma le official PMN Radio Pacific, ma ana Paul Kalame mo Samoa ma tangata anu o le Pasifika. Leo ma pui mai lo mana, mo le atu Pasifika o whai mo mātou no whanga I nei vai taimi, ma le nei o langa. Le atua la mātou tama, ia malutia New Zealand atoa I lo mana anga le lei le nei po. Ma ia mātou au lia le aso fau a tai au, mo fe au ma ngā luenga o mātou masani ai. Mātou te talo atu ia mea uma, I le suafa o Yesu Keriso. Ia whaia pera lo fina ngalo, ai awa lava o mātou loto. Amen.